podcast is part of the Sports Social Podcast Network. Croeso I podcast Rygbi Cymru. Helo a croeso I bodlediad rhif 2 gan y rap podcast Cymraeg. Fi Carwyn Harris a Iestyn Thomas fan hyn. Ni wedi cyrraedd podlediad 2, Iestyn. Mae'n braf I fod yma. Ie, fel ti dweud, mae fe braf I fod yma. Ni ddim yn ystyried fod llwnc dos dy fi, so ni touch and go am hyn, ond ni yma, pod rhif 2, a edrych ymlaen unwaith eto. Brawf late fitness test, brawf fitness hwyr I ti, a ti wedi paso fe dy flying colours fel cwbl o boes Cymru, fe? Wel, fi ddim yn siŵr amdano paso fe dy flying colours, ond falle risg, falle bydd rhywbeth yn mynd o le ar ôl 10 munud, ond am nawr fi yma I ddechrau, o fi ddim yn siŵr os mae fe gallu parhau. Unrhyw straeon dy ti dros y penwythnos? Unrhyw beth diddorol ti wedi gwneud gweithio? Lle o ti ar y penwythnos gweithio? Wel, oedd Pontypridd ddim yn chwarae yn Digo Prem, so ni wedi cael penwythnos bant o jyst gwylio'r gemau Cwpan y Byd. Nos Wener yn ni yn stadiwm Swansea.com I gwylio gweilch yn erbyn Caerdydd. Oedd dad yn nago fi o laptop fi, herwydd oedd llawer o lle yn y press box, ond o'n I just ymlaen gwylio fel cefnogwr nos Wener, a o'n i'n mwynhau gêm dda. Nes I wylio rhan o fe, I fod yn onest, o'n I wedi miso'r hanner gyntaf, cos ni'n gweithio ar gyfer radio, a wedyn nes I weld yr ail hanner, a chwarteri, oedd rhyw ceisio wych cais rhyw Cabango eto yn sgori cais dda, mae fe wedi dechrau'r cyn-dymor ar dan, ynddo fe? Odi, fi ffili cofio pwy un o'r chwaraewyr Caerdydd yn rhoi step ar Jack Walsh. Oedd wedi gwneud y rediad, a wedyn fi credu am y cais am y hel, ond fel ti dweud, Cabango, unwaith eto. Oedd wedi gwneud waith dda cyn yr ail gais yn y hanner cyntaf. A mae fe'n edrych yn really gloi yn person hefyd. Nid jyst gwylio ar y teledu chi'n edrych, ond mewn person mae fe'n edrych yn gyflym iawn. Mae fe'n edrych fel mynd I dechrau'r tymor o dan, ond gweilch enillodd, a o beth nes I weld oedd, dim lot o reolaeth o'r gweilch, byddwn I ddim yn gweud, wnaethon nhw ddim rheoli'r gêm yn dda, ond wnaethon nhw llwyddo cael y fuddugoliaeth, a mae hwnna'r peth pwysica. Falle, oedd Caerdydd sgwari cais hwyr a Theo fel nes I sôn, a falle oedd y sgôr bach yn 10 I Gaerdydd, dim ond 2 bwynt ond fe, falle oedd yn fwy o fuddugoliaeth i'r gweilch. Ti'n cytuno â hynny, neu nes I feddwl oedd e bach fwy agos beth? Wel, yn y hanner cyntaf, ni'n meddwl oedd Pac Gaerdydd yn edrych yn gryf iawn, oedd Cari a Azerati yn nhw wedi rhoi bach o wers I Rhys Henry a Garen Phillips. A bydd siŵr o safpwynt y gweilch bydd y ddwy hwnna bydd nhw yn cymryd llawer o'r gêm na. Rhys Henry wedi dod ymlaen am ailwaith a chwarae ar y prop Penrhydd. A herwydd bach o sicrwydd yn y camp dy'r gweilch, oedd cwpl o chwaraewyr wedi cwmpa allan yn y funud ola fel Tom Botha, Owen Watkin hefyd. Ond ni'n meddwl fod Caerdydd dy'r mantes yn y pac. Llunellau 2 dîm yn edrych fach yn sigledig. Oedd un ddim dîm yn syth o gwbl, a oedd y dyfarnwr wedi cario ymlaen dy'r gêm. O'n i'n meddwl fod yna fel gêm cyn-dymor I fod yn onest. Ni'n meddwl, maen nhw they've got away with that one. Ond o'n i'n meddwl fod, I fod yn onest, fod gêm gyfartal yn un teg, herwydd oedd pethau oedd y gweilch I wneud gyda'r cefnwyr yn dda, ond i'n meddwl fod y Pac y Caerdydd yn dda hefyd, so falle gêm
gyfeillgar a pethau fel yna. Ni ddim yn siŵr beth yn digwydd os bydd e'n gêm yn y cyngrair. So, fi credu bydd 28 pwynt yr un yn gêm dda, ond a teg. Ond fel ti'n dweud, y cic ar y ddiwedd gan Robson, fi'n credu, just y gwahaniaeth. Mae fe'n edrych yn dalent y ddiweddar. Wel, mae fe wedi dod nôl a mae fe'n rhedeg yr ymochdod yn dda yn fetho yr gic ola, wrth gwrs. Dyna'r amser i fethu cics cyn y tymor i ddechrau. O ran y gweilch, pwy sy'n ennill i ti heb law am un o ffrindiau ti? Wel, rhaid fi roi Irie Morgan Moss, herwydd gêm cynta yn catre, gweilch ysonti.com, wedi dod ymlaen a sgori okay. Mae fe'n cais bach yn lwcus, Caerdydd ennill y pel a wedyn taflu fe ar y llawr a wedyn mae Moss yn just pigo lan a croesi. Oedd yn ongl dda, dy fe, ddo, chwarae teg. Bwrw fe ongl dda, ie. Os, ond o cwbl o tackles wedi wneud hefyd yn pwerus a un o ffrindiau arall fi sy'n mewn y sgwad y fe di troi at fi ar ôl y gêm a fe'n just nodo i pen fel yna. Ni'n meddwl, rhaid, ni'n gwybod mae Morgan Moss yn gwneud rhywbeth, ond mae Harry Deeves o fe di edrych yn dda, fe chwarae fel chwech, dy Tipric, a fe'n braf iawn i gweld Tipric nôl. O'n i'n meddwl wedi cael gêm dda, wedi gwneud job yn dda, dy'r llinell pryd y fe ar y cae, a wedyn mae Deeves jyst i adod y cario, a fe'n fod Caerdydd i ennill yn y breakdown, oedd Deeves wedi dod mewn a ennill cwpl o pel ei hunan. Nath Rhys Henry neu offload superb i creu cyfle yn y hanner cynta. Ond fel nas i dweud, oedd Cari di wneud job da yn y sgrym. Ond maen nhw'n dweud fod y gweilch fatha ddim yn wneud rhy gymaint yn ymwysodol, ond ni'n gallu gweld snippets o hwnna. A Max Nagy a Jack Walsh, y ddwy nhw di cael amser fel yn y Crys Rhyw 15. A wel, y Nagy di symud mewn i canolwr yn y cwrdd yma. Fyna'n diddorol. Ond wedyn pryd nath Walsh dod mewn i 10, oedd e'n nôl yn gwneud camgymeriadau really twp dy'r high ball. Jyst i cael fe'n syth ar ôl cico ddwy conversion a sgori cais ei hun, ond except for that, oedd e'n di chwarae dda. Fi'n eitha beniadol o Jack Walsh, ond nath o waran dda chwarae teg yn y rhan fwyaf, oedd dim lot o reolaeth efo'r dros y gêm, ond gêm pre-season yw so chi'n deall hynny. Ond mae fe wastad yn camgymeriadau, dyna'r problem dy fe. Ond, fel nes i sôn, Max Nagy'n 30, mae hwnna'n diddorol, cos mae maint y fe, wrth gwrs da Collins yn gadael, mae fe'n dda i'r gweilch cael chwaraewyr sy'n gallu chwarae'n fwy na un safle. Mae George Matt y Cymru, wrth gwrs, mae fe'n gallu chwarae yn y canol ac yn yr asgell. Mae Jack Walsh yn gallu chwarae fel maswr a chefnwr. Sa'n moyn gweld Rupert Morgan Williams ar yr asgell to, sy'n gallu sgoia o ran, fi'n siŵr bod cefnog gyda'r gweilch yn cytuno â hynny, ond o'n i'n meddwl oedd e'n perfformiad gyda ddwy dîm, a oedd e'n dda bod gweilch wedi cael buddugoliaeth yn cael ei, oedd e'n pwysig i nhw gael buddugoliaeth ar ôl colli wythnos diwetha yn erbyn y dreigiau yn agos iawn, oherwydd os ti'n dechrau colli gemau agos, mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth sy'n digwydd pob wythnos, colli un gêm gan 1 pwynt, 2 pwynt, 3 pwynt. Wedyn, mae fe'n anodd iawn i ddysgu sut i ennill. Mae fe'n hawdd iawn, fel maen nhw'n gweud, winning becomes a habit. Well, losing hefyd. Mae colli'n gallu bod a habit hefyd. A mae'n bwysig iawn i'r gweilch ennill. Am y gêm arall, oedd e bach fel return of the Steph Hughes, oedd Steph Hughes nôl yn y Scarlet, sort of 2 gais. A, wel,
Mae Scarlett ddim wedi cael dechreuad dda i'r cyn-dymor, ydyn nhw? Na, mae di fod bach yn sigledig lawr y Scarlett, ond fel ni dweud, mae fe dim ond gemau cyn tymor, ond ni ddim yn siŵr fel mae'r dwy tîm fel setlo lan, oeddi dweud pil falle wneud fwy o waith chwitrwydd cyn mynd i De Affrica, neu mae fe'n falle fe ddim rhoi llawer o pwyslais ar y ddwy gêm yma, o rhoi real ffocws ar y ddwy gêm sydd dod, er mae dechrau tymor nhw yn tricky. Ond fel ti'n dweud... Hwna ddim yn gweud, sori, ydy. Tricky is an understatement, yma. O di, ni ffili cofio'r gair, ond just tricky sydd dod reit i'r men, ond dwy gêm yn De Affrica, happy new season fel maen nhw'n dweud, fel di dweud Steph Hughes, rwy'n hoff iawn o ceisiau rhwng gipiad, oedd Dreiger i sgori un wythnos diwetha, a maen nhw wedi sgori 2 dros y penwythnos, Jordan Williams hefyd i sgori 1, a wedyn, mae dal fel gêm cyn tymor dy'r dwy tîm, neb really cymryd 3 pwynt, neu mae llawer o ciciau mynd i'r cornel neu falle tap. Fi ddim wedi gweld y gêm yn llawn, herwydd ddim stream fel nath y gêm Gwylch Caerdydd, ond yes, i ddim gallu cymryd llawer allan o gemau hyn, ond mae Scarlett falle dechrau tu ôl, a nawr mae Kieran Hardy wedi symud ymlaen i'r camp dy'r Cymru. Maen nhw ar y step tu ôl unwaith eto, a nawr mae trip i De Affrica dyn nhw. Ie, o'n i'n mynd i sôn am hwnna, maen nhw'n mynd i De Affrica nawr, a o be fi'n gallu gweld, mae un mewn o'r dyn nhw sy'n ffit ar gyfer y trip na o'r carfan cyfan yn cynnwys yr Academy fyd, oherwydd Evan Jones nath arwyddo o RGC dros yr haf, mae fe fyna, ond mae Archie Hughes anaf, mae Gareth Davies a, of course, fel nes i sôn, Kieran Hardy, Master Cymru. So, sa'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fyna. Falle bod Scarlett yn gobeithio bydd Cymru yn cwmpa mas yn y chwarteri, a bydd Kieran Hardy wedi wario enw, ond yn wir, mae fe'n mynd i bod yn anodd iawn iddyn nhw. Mae gen gymaint o faswyr i ware, a fel nes ti sôn amdano'r rhyngipiadau, mae hwnna'n arwydd o cael bod nhw'n trio chwaraewydd newydd, trio patrymau newydd. Mae Jared Payne wedi dod mewn fel hyfforddwr ymosod, a hefyd mae maswyr newydd ydych chi. Mae dati Iwan Lloyd, mae dati Charlie Titcomb, mae nhw'n newydd. So, mae nhw'n mynd i wneud camgymeriadau, yn enwedig yn y cyn-dymor. A os ni'n bod yn onest, byddwn ni disgwyl wel yn ystod y dymor fyd. Mae'n mynd i fod yn anodd iawn. Oedd yn siom i Scarlett wrth gwrs i golli ar 2 ganfed gap John Fox Davies. Ond, dwi'n siŵr mae fe'n mynd. Dyna pam ti ddim yn cael... Beth bandi? Dyle pre-season games cyfri ar gyfer capiau? Cos 2 ganfed gap, pryd mae'r 2 ganfed yn game pre-season, mae fe ddim yn swnio'n gywir i fi, ond oedd e'n gweud taw cap cyntaf fe, oedd yn erbyn Northampton nôl yn 2006 yn game pre-season fyd, so bynnag ti ddod ni. Fi'n credu mae clybiau i gyd ffordd gwahanol, mae rai falle yn cymryd gemau mewn, mae rai ddim yn cyfri gemau yna. Fel nhw wedi dweud yn stadiumsony.com nos Wener, mae tibrec ar gêm fi'n ngofio'n gair competitive yn Cymraeg, ond mae fe gêm 200 yn Galway yn fel competitive fixture. So, fi ddim yn siŵr fel mae Gwylch yn neud ei fod yn onest, ond falle ti roi fel lle y debut i rywun yn pre-season, mae'r dadl yna o dweud, mae fe cap cyntaf i'r tîm, neu rhanbarth. Ond mae fe un i gallu dadleu am trwy'r nos. Mae tîmoedd mor gwahanol, mae rai yn dweud na, dim ond gemau cyngor neu cwpan, a mae rai yn dweud, ni roi gemau cyn-tymor, fel roi caps allan. Mae fe hyd yn y dadlen yn y gemau rhyngwladol hefyd.
Ni cael rhai gemau sy'n rhoi capiau allan, a mae rhai gemau falle erbyn y babas, maen nhw ddim yn rhoi caps ma. So, ni gallu trafod yn mynd trwy'r nos, a fi ddim siŵr os mae llwnc fi gallu... bydd y llwnc fi ddim yn hapus dy fi os ni yn. fi'n gwybod, a os ni'n edrych nôl yn amser, wrth gwrs, mae nôl y 70au, oedd gymaint o gemau, nhw wedi chwarae, oedd dim wedi cyfri Phil Bennett ac yn y blaen. Ond gair am John Fox, nath ni ddim sôn amdano fel wythnos diwetha. So, man a man, oedd e'n sôn bod ei gap gynta oedd gêm dath Stephen Jones nôl i wario i Scarlett ar ôl fynd mas i Claremont, fel nath John Fox wrth gwrs. A oedd Dwayne Peel yn wario mewn o'r fel captain, oedd Vernon Cooper, oedd Easterby, a oedd Ken Owens yn cael ei gêm gyntaf fyd. Be mae'n dangos yn beth sy'n chwaraewyr ma, sydd wedi chwarae 2 ar 15 flwyddyn, mae John Fox wedi wario nawr. A mae hwnna'n anhygol, chwarae teg iddo fe, mae angen troi clod. Oedd e'n gweud oedd e'n chwarae yn erbyn boes fel Steve Thompson, Ben Cohen a Carlos Spencer i Northampton. A mae hwnna'n dangos pa mor fawr mae'r gêm di newid, a lle mae John Fox yn dyfaldi o ran chwaraewyr gorau neu canolwyr gorau Cymru? Fe reit ar y begwn? Mae fe'n agos. Ni'n gallu dadleu amdano gemau chwaraewyr Cymru ble maen nhw yn rhyw list am oesoedd. Mae llawer o'n nhw. Ond mae John Fox rhywle lan na. Fel ti dweud, mae'r gêm di newid trwy gymaint. Mae fel clod iddo fe i aros mwy ffit. A mae'r pethau mae fe wedi wneud dros ei yrfa, mae fe'n wych cymlaen, llawer o campiau llawn dy Cymru wedi chwarae mewn gemau fawr iawn yn y cwpan y byd. Mae wedi ennill man of the series y llewod yn Zealand Newydd, a mae ddim llawer o chwewyr gallu dweud o'na amdano hunan nhw. Yn ymwneud os maen nhw'n dod o'r llewod. Ond mae John Fox, mae fe lan yn gymys, ond mae fe'n braf iawn i gweld gael ei 200. Yn i'n meddwl, fi credu yn y stadiwm pryd wedi cael ei canfed cap ryngwladol yn erbyn Ffrainc flwyddyn yn ôl. Ar y gêm yr nos Wener, bydd Ffrainc di ennill. Mae fe'n chrywyr wych. Mae fe'n heiddi'r clod o gael 200 a gobeithio mae fe gallu chwarae mwy o gemau i rhanbarth. Oedd e'n cymryd mic bach oedd e'n gweud, felly byddwn ni'n nôl am y 300, sa'n gweld hwnni falle, ond oedd e'n sôn fod e'n gobeithio bydd e'n brawd e'n carwed ar Scarlett gan fod head of recruitment yn gen i'w teitl James Davis nawr. Newn ni symud ymlaen o'r rhanbarthau fe, a sôn am Gymru, gan fod i wedi sôn bach amdano Cymru fyna. Be nes ti o Cymru Georgia? Neu ti moyn dechrau dy Cymru Georgia, neu ti moyn sôn am y gêm fwyaf o'r penwythnos? A ti'n gwybod be oedd yna? Oherwydd, mae rai olwyr Portugal yn mynd i fod mewn demand, fel maen nhw'n dweud, llawer o clybiau. Ond fi credu nael dechrau dy Cymru Georgia, fod y gêm Fiji-Portugal yn un briliant. Falle, nawn ni dechrau gêm Cymru. Dyna beth fi eisiau gadw yn neud cyn mynd mewn i'r chwarteri. Cwbl o pethau wedi mynd yn sigledig yn ymwedig yn dechrau'r ail henna'r pryd oedd Georgia wedi ymuno nôl mewn i'r gêm, a ni'n meddwl, mae'n mynd i fod rhywbeth fel blwyddyn diwetha, a ni cofio yna'n dda iawn herwydd ni yn y press box, ond nath Cymru dda, Lewis Samet yn dda, i ymosod nôl, a fe wedi sgori hat-trick fel fflach, a ar y diwedd mae fe'n perfformio dda i Cymru, ond roedd y 10au fel oedd y gêm yn cwmpo i ffwrdd fel nath ni weld yn erbyn Fiji. Ni ddim wedi weld yn erbyn Australia, ond falle fod rai y 10au fod nhw jyst cwmpo allan o'r lefel uwch na. Ond ar cyfan mae fe'n perfformio dda, mae 5 pwynt dyn nhw, mae'r pwynt bonus na.
A nawr maen nhw'n gallu edrych ymlaen at y gêm yn erbyn Ariannin Ffrainc dydd Sadwrn. Ie, oedd y gêm fel rhyw fath oedd e'n mynd... Oedd e 10 munud cynta, oedd Sam Costello yn edrych bach yn sigledig, fel byddwch chi'n disgwyl o gael dal o lan 5 munud cyn kick-off bron o bod, so oherwydd yn anffodus anaf eto i Gareth Hanscom, a ni mor drist i weld hynny yn enwedig ar ôl gweld y VT anhygoel nath gyda ei deulu fe cyn kick-off. Wedyn, mae dy ti 20 munud lle nath Cymru llwyr reoli, ond yn wych. A chwarae teg nath Cymru chwarae'n rili dda. Y pas gan Costello i gais Liam Williams. Cais hefyd i Thomas Francis. Mae 3 lle fe nawr i Gymru, ond i syni bod gymaint o fel. Mae hwnna'n eitha dda am prop pentyn. A wedyn, nath nhw rhoi cyfle i George a dod nôl yn y gêm. Fi'n credu dylai George wneud yn well yn beth i cais cynta Georgia, dylai fe taclo'n well. A wedyn, ti'n disgwyl, na 17.7 oedd ar y hanner. O'n i disgwyl yr ail hanner, bydde Cymru'n pigo lan y momentum to, nhw'n pigo lan y dwyster, bydde nhw nôl ati. Mae Cymru'n sgori cais cynnar trwy rhyngipiad Lewis Summit. A wedyn, maen nhw ddim yn ware yn beth 15 munud. Am 15 munud ar ôl hynny, nath Cymru llwyr, o'n nhw ddim yn y gêm o gwbl. A mae Nini Ashfili yn sgori cais gwych, rhoi ffend gwych ar Gareth Davies. A o ti'n pryderu ar y pwynt na, Iestyn? Rhaid i mi gyfadda, ni ddim cweit yn pryderu bod ni'n mynd i colli'r gêm, ond oedd e ddim yn berfformiad dda ar y foment na, oedd e? Ie, ni'n meddwl falle os oedd George wedi sgwri cais arall yn gloi iawn ar ôl Ninias Fili, falle fod bach mwy o pryder i dod mewn. Ond o'n i'n meddwl fod y scrap rhwng Basham a Ninias Fili, oedd hwnna wedi troi y gêm yn hollol, oedd y gêm di newid yn syth. Fod oedd Cymru wedi colli Basham i Ceilin Felen, oedd George wedi colli Ninias Fili, a oedd e'n wedi chwarae really dda ar y penwythnos. A oedd e'n dangerous i'r amddiffyn Cymru yn hollol, a wedyn mae'n llai yn y cefn, a wedyn mae Zamet a Liam Williams yn cyfuno i wneud y chip kick na, a wedyn mae Cymru wedyn bach mwy o ffytwld yn y gêm, a ni'n meddwl, fel mae hynna wedi digwydd, a wedyn ti'n gweld pryd mae'r faint i gyd yn ymuno mewn dy'r scrap, a wedyn mae'r gêm di newid. Ie, oedd e collen nhw chwaraeo'r gorau nhw, os nhw yn teg, ni'n Iestyn, mae'n sicr lan na i un o goreuon nhw, a nath nhw golli fe yn ymosodol, wrth gwrs, y rhan fwyaf, ond hefyd yn amddiffynol. Sorry, fi wedi gollwng pen fi'n ffidlan yn ffwrdd. Nath nhw golli fe yn ymosodol, ond hefyd yn amddiffynol, a fel nes i sôn, oedd fwy o le, trydydd cais mae Lewis Summit yn sgori, mae hwnna ddim yn cael ei sgori os mae'n Ninias Fili ar y ca. A mae oedd fi'n gwneud yn haws i Gymru ware heb Basham, na oedd Georgia ware heb Ninias Fili, oherwydd oedd y gêm yn agor i fyny, oedd fwy o lle ar y ca, oedd y pendulum na di torri, a nath Cymru cymryd mantis o'n chwarae teg, sgori ni cais ceisio dda, oedd cais George North yn dda, cais, fel wnaethon ni sôn, chip kick Liam Williams ar gyfer Lewis Summit oedd hwnna'n dda. Summit, mae gymaint o gyflymdra dy fe. Unwaith mae fe'n cael cyfle, mae fe'n mynd i sgori ceisio fel na. Ond i fi, yn gyfan gwbl, oedd e'n perfformiad dda, very much job done. Oedd e ddim perfformiad gorau, oedd camgymeriadau ac yn y blaen, ond o feddwl oedd Cymru'n sicr o'r chwarteri, a dim ond ar angen pwynt. Os chi'n gymharu perfformiad Cymru gyda perfformiad Lloegr neu perfformiad Fiji, oedd yn sefyllfa tebyg, neu'r un peth, neu'n lot well yn dod ni. Rhaid gweud. Ond ie, mae fe'n ddangos faint mae pethau gallu newid mor gyflym. Dy'r chwaraewyr i gyd gyda'n gilydd. Mae Gatland i gael y chwaraewyr yma am llawer o fisoedd nawr. A ble o'n ni 6 mis yn ôl yn y 6 gwlad, a ble ni yn nawr, mae'r lefelau di newid
yn gyfan gwbl. Ond i gymaru â Lloegr a Fiji, gym Lloegr yn diddorol iawn. O'n i really eisiau gweld beth o'n i digwydd os y Samoa wedi sgori yn y diwedd, ond oedd Danny Ced i newid hynna yn llwyr, a wedyn ni'n meddwl fod y gêm Fiji-Portugal yn mynd i fod yn bach yn gyffroes. Ni'n meddwl Portugal yn mynd i chwarae am ryw hanner, felly 60 munud, felly bod nhw cwmpo allan a wedyn mynd bwy flinedig tuag at y diwedd, ond na. Rodrigo Marta a'r gang yn dod mewn yn neud un o'r siocau tournament hyd yn hyn, am falle un o'r sioc y tournament i gyd. Alright, Yeah. dydy Japan yn bydd i Africa, mae hynna uwch ben popeth, ond mae Portugal bydd i Fiji, yn enwedig fel nath Fiji chwarae drwy gydol y cyfres ar y foment. Mae hynna'n falle pumed neu fwy yn y categori siocs yn y cyfan y byd. Ie, ni'n mynd i'n trio meddwl am rhai fwy. Mae ti, wrth gwrs, Cymru'n colli Samoa a Cymru'n colli Fiji. Mae ti Iwerddon yn colli Japan, felly, byd? Yn ôl yn 2019. Oedd e'n sioc i ddechrau fe'n gyda. Ie, herwydd nath Iwerddon roi jobyn ar Alban yn y gêm cynta. Ie. A pobl yn dweud, nhw'n ffain nawr, bod nhw'n top o'r grŵp, ond nhw ddim. Mae Japan wedi troi lan ar y dydd yna, wedyn nhw wedi bydd i Alban ar top o'r grŵp wedyn. Ie. Ond heb lam ni, mae ti Uruguay 4 mlynedd yn ôl ag erbyn Fiji, oedd hwnna'n sioc fawr fyd. Ond fel ti'n sôn, fi'n credu, o'n i sôn nos Sadwrn, o'n i fel, ddim sioc, ti bod yn y cwpan y byd mor belled. Allet ti wedi gweud Fiji yn curo Australia, os ti'n meddwl bod hwnna'n sioc. O'n i ddim, i fod yn onest, os ti'n edrych ar ffordd nhw wara, oedd siawns go ddaw o'n ein digwydd. A wedyn, o'n i fel, wel, sim sioc ti bod. A wedyn, mae Portugal, oedd yr canlyniad gorau fi'n credu i bawb oedd yn neutral, wrth gwrs, ddim cefnogwyr Australia, ond i bawb arall, oedd Fiji drwyddo i'r chwarteri a oedd Portugal wedi cael ei buddugoliaeth cyntaf a llwy'r heiddi fe. Fi wedi sôn am Marta fanna, ond Storti, Martins, Marks, oedd e'n wych fyd. Sa'n siŵr i gweud be yw enw bachwr to? Tadjed? Ie, sa'n siŵr am y siwn i'n gweud e, ond oedd e'n wych fyd, a mae fe'n neud cyfweliad anhygoel ar ôl ymddeol gyda'i blant ar ôl y gêm. Oedd gymaint o berfformiad dda gan Portugal, a oedd Fiji, o'n nhw'n chwarae fel tîm oedd yn disgwyl ennill, o'n nhw'n cico i'r gornel llawer, ti'n cymharu ar ffordd nath nhw wara yn erbyn Australia lle o'n nhw'n cico'r pwyntio trwy amser, a Portugal lle o'n nhw'n cico i'r gornel trwy amser. Mae'n amlwg be o'n nhw'n meddwl o'r gwrthwynebwyr. Ond chwarae teg i Portugal o'n nhw'n wych. A llwy'r heid i buddugoliaeth yn y tournament, ond yn y gêm na yn wedig o'n nhw'n llwy'r heid i'r buddugoliaeth. Ie, oeddi nhw'n anlwcus tu hwnt yn erbyn Georgia, dy'r cic hwyr ddim wedi mynd trwyddo. Ond mae fe'n diddorol, dy Fiji wedi cael y sioc fawr yn 2007, a wedyn y ddwy sioc diwetha ni wedi cael yn cwpan y byd. Maen nhw wedi cyfod ar y canlyniad anghywir. Fi'n credu ddim llawer di roi Uruguay chawnt i bydd nhw yn 2019 yn nhw wedi. A wedyn eto nos Sul fel ddim llawer di roi Portugal chance. Fi'n credu llawer di dweud fod Portugal mynd i roi nhw gêm am ryw awr 70 munud, a felly bydd Fiji yn gwneud rhy pwerus i nhw, ond wrth eto mae Portugal di wneud trwyddo. Fi'n credu pryd nath Marks cico'r trosiad, fi'n credu mae pawb sydd yn neutral yn moyn y sgôr i just gorffen fyna. Fi'n credu pawb eisiau fod y cloc di droi'n goch, cwpl o munudau yn gynnar, a just y gêm yn ennill fyna, herwydd
oedd e'n moment special iawn a oedd y ymateb i'r chwaraewyr a'r pobl bant o'r ca yn gret hefyd, a pob clod i nhw, nhw'n briliant. Ie, os o ti'n... Wel, os o ti'n hyfforddwr i un o dyn am y rhanbarthol Cymru, pwy bydde ti'n arwyddo o dîm Portugal? Pwy bydde enw cyntaf bydd ti'n rhoi, reit, mae checkbook ar o agor ta ti, ti'n gallu arwyddo unrhyw un. O, na'n nice, ni ddim wedi cael hwnna am llawer o fynyddoedd rhanbarthau, ond fod mae pawb yn sôn amdano fel Marta a'r chwaraewyr yn y cefn, Nicholas Martins, Ie, fi credu fe, os ni pigo un ymuno o'r rhanbarthau, bydd rhaid i fe fod yn dde, ond os mae dyfer agent really dda, fi'n siŵr mae rhywun yn Ffrainc yn mynd i pigo fe lan, herwydd mae llawer o chwaraewyr yna yn chwarae yn y Pro D2 neu National 1, trydydd tua yn Ffrainc, a fi'n siŵr mae'r clybiau top 14 yn mynd i cael cwpl o chwaraewyr fel yna. dylen nhw, cos mae Martins yn wych. Y ffordd fi'n gallu gymharu fe, mae fe fel Shingler, yn y ffordd mae'n ware, o weid, mae fe'n wych yn amddiffynol yn y llinell, a mae fe'n gyflym, mae fe'n mor gyflym am rhywun, sa'n gwybod faint mae fe'n ware nawr, ond ar y fantasy app mae fe'n ail reng, ond wel, mae'r fantasy app ddim wastad yn gywir fel ni'n gweud y ffac y tafa, ni'n siŵr am gais eim yn bach, fi'n siŵr. Ond mae Martins, mae gymaint o allu dy fe, mae fe'n taflu offload sydd ddim wastad yn gweithio. Mae weithio nhw'n mynd i'r llawr, weithio nhw'n mynd ymlaen. Ond mae fe'n trial pethau trymser a mae fe'n chwaraewr mor dda i wylio a hefyd sy'n rhoi gwaith mewn yn amddiffynol ac yn y llinell ymysodol ac amddiffynol. Yn sicr byddwn ni'n edrych i arwyddo fe, cos mae fe'n chwaraewr anhygoel iawn. Gan fod fi wedi sôn amdano fe, ti'n moyn sôn am falle cais y tournament mor belled? Wel, ni jyst moyn dweud oedd Martins yn fantasy cheat code fel maen nhw'n dweud. Ail reng, ond fe gallu chwarae fel yn y reng ôl. A ni'n meddwl, rhaid, mae fe mewn. Ond mae'r dadleuon arall sydd wedi fod y fantasy oedd ymateb ac y tafe yn canolor, fod yn yr ail reng. Ond ar ôl y penwythnos, ni'n gallu gweld pam mae'r fantasy di wneud y cam gymryd hynna anyways. A mae fe'n cais anhygoel, os chi ddim di gwele, wel, o'n i'n mynd i dweud, mae fe'n siŵr di fod ar y trydan, ond, well, World Rugby ideas, ond mae fe'n gwaith gwych i ddechrau dy Michael Leach, mae fe tynnu mewn cwpl o amddiffynwyr o wedyn pop fe mas, a ni'n meddwl, rhaid, beth mae fac y tafel yn dweud? Ni'n gwybod mae fe'n goloi, i fi gwele yn y gemau pŵl yn erbyn Chile i fod yn enghraifft, a wedyn mae fe just wneud ei brec, a ni'n meddwl, rhaid. Mae'n Ciro Montoya ar y master fas ydw, ie. Mae'n Ciro Montoya, a ni'n meddwl, rhaid, os mae'n gallu cico hyn, falle wedyn gais. A ni'n gweld llawer o weithiau dy flaenwyr, os mae'n cico, mae rai weithiau mae fe'n yn dda, mae Justin Tiprick di wneud y siampl. Mae'n gwybod o'n ti'n mynd sôn am Tiprick. Mae Taja di wneud y siampl dda no sealed yr clearance kick na. Ond os mae'n bwnt o lan, a o'r gweld y kick yn dechrau, right, na, mae wedi cico hyn allan ar y ffwl, a ni'n meddwl, right, that's not good. Ond mae fe drifto nôl mewn, a wedyn mae'r bwnt yn wych. Mae fe just pigo fe lan, wneud step tu fewn, a wedyn, wel, mae wedi sgori. A ni'n meddwl, fi ddim siŵr fi wedi gweld ail reng wneud yna ymlaen. Fi wedi gweld... Na. Fe wedi jyst i sôn amdano Tiprick. Fi wedi gweld Tiprick wneud yna i gwylch yn erbyn Newcastle llawer o flynyddoedd yn ôl, pryd i 2016 nawr, ond fi ddim siŵr fi wedi gweld unrhyw un fel yna. Chwaraewyr gwych arall oedd hoff iawn o Chip and Chase, oedd y Scott Orton. Oedd yn cael trafodiad am ryw reswm, oedd just cico'r bel lawr y ca a just chaso fe. Ond fi ddim wedi... Ond oedd e fydd i sgwr o cais allan fe, so mae fac y taf yn heiddi clod, herwydd mae fe'n cais wych. Ie, fi'n trio meddwl, wrth gwrs, mae Tag Burn yn licio cico'r bel, a mae'n gallu cico fe yn eitha dda, fel nes i gweld
oedd e'n 50-22 cyn 50-22 yn reol, oedd e. Cwpl o flynyddoedd yn ôl yn erbyn Harlequins, fi'n Ie. siŵr. Ond, a mae fe'n sgwellu sgori ceisio weithio, ond sa'n i gweld e mor belled yn neud chip and chase. Ond ie, fel sôn, i fi cais y tournament mor belled, a yn eitha y pwynt amlwg yn be mae'r tournament wedi bod. Mae wedi bod y tîmoedd ail tir, fel maen nhw'n sôn amdano, maen nhw wedi chwarae'n dda. OK, mae Japan ddim cystal yn nhw'n 4 mlynedd yn ôl, ond o le o'n nhw mis, 2 fis cyn y tournament, o'n i'n disgwyl i nhw gael chwalad gan y cwbl o dimoedd, a o'n nhw'n dda, o'n nhw'n gystadleuol yn erbyn Lloegr, a o'n nhw'n disgwyl i nhw bach yn well yn erbyn Ariannin, felly gwthio nhw bach fwy, ond nath nhw gwthio nhw, a nath Ariannin wario'n dda iawn, chwarae teg i Ariannin tuag at diwedd y gêm. Ni wedi sôn am Portugal, ni wedi sôn am Fiji, tîmoedd eraill sydd wedi chwarae'n dda fyd. Fi joio watch o Chile heb nhw gael llawer o lwyddiant fath o bai. Mae ambell dîm heb warae mor dda byddwn ni'n disgwyl. Fe gyda Romania rhan fwy o'r amser nath nhw perfformio'n eitha dda yn dechrau'r ail hanner diwedd y hanner cyntaf yn erbyn Tonga nath nhw warae'n eitha dda. A Uruguay maen nhw wedi warae'n eitha dda. Ond fi wedi joio'r pool stages nawr i mlaen i'r rhan bwysica o'r tournament fel bywau, gemau chwarteri a wedyn haneri ac yn y blaen. Nw'n ni sôn am Cymru a Ariannin efo, a nath ni sôn wrthnos ddiwetha, bydd y well dy ni Japan. Be nes di o Ariannin, cos nath nhw, nath nhw ddim chwalu Japan, ond nath nhw brofi pwynt yn erbyn Japan, nath nhw. Ie, nhw wedi gwneud y job, a oedd cwpl o weithiau, nhw wedi really wneud pethau dda fel y cais dy'r Buffeli tua'r diwedd y set play allan o'r scrum, a ni'n meddwl, reit, mae nhw dechrau clico, a mae nhw'n bach yn poenus, ond fel nhw y dechrau'r tournament yn erbyn Lloegr, nhw'n warthus, y ffod i cico popeth, ond yr Ariannin, nhw yn warthus. Na, fi'n gwybod cytuno, o'n i werthau, cos dyna be'n byddwn ni'n gweud. Ie, ond fi credu fod mae'r pool stages i symud ymlaen, fi credu wedi dod mwy well. Nicolas Sanchez yn erbyn Chile, oedd wedi chwarae really dda, wedyn fe'n rhoi Carreras nôl mewn yn y gêm fawr yn erbyn Japan, falle pobl yn dweud, falle bod yna ddim yn y penderfyniad cywir. Ond oedd yn yr diwedd y dydd, herwydd maen nhw wedi ennill, maen nhw wedi trwyddo. A mae Checa wedi dechrau mewn games yn barod, dweud maen nhw yn underdogs. So, mae fe'n mynd i fod yn diddorol. Fi'n siŵr mae Gatland mynd i dod nôl yn y rhywbeth, ond mae Checa wedi dechrau fe'n barod. Ie, mae fe'n gywir. Mae nhw'n underdogs. Ond lle mae Ariannin yn gallu brifo Cymru, ti'n meddwl? Ifer chwaraewyr mawr yn y pac, ti'n meddwl, boes fel Matera, boes fel Gonzalez sy'n wario'n dda iawn, Kramer, mae fe'n enfawr yn y rengol, a'n wedig sefyllfa Cymru, newn ni sôn am hwnna am y bach, ond da sefyllfa Cymru mae hwnna'n mynd i fod yn bryder. Neu efo Carreras yn deg a Carreras arall ar yr asgell. Wel, ni ddim siŵr beth sy'n digwydd y Matera, hywel ei anaf. Fi ddim wedi clywed unrhyw beth, ond fi credu mae dal dydd neu ddau cyn mae hynna'n mynd i dod allan, fi'n meddwl, o weld faint mor hyn mae'r anaf. So, ond ni'n meddwl Crem wedi chwarae dda. Oedd wedi gwneud un turnover wych yn y hanner cyntaf. A wedyn, mae Thomas Gallo, fi'n enfawr o Thomas Gallo. Felly mae fe ddim wedi cael yr impact, mae dy Benetton yn y URC, ond mae fe'n dal yn pryderu fi, oherwydd mae fe gallu gwneud pethau yna. Mae wedi sgori 2 gais yn erbyn y Scarlets. Credu tymor diwethaf neu'r tymor cyn. Mae fe yn da iawn, mae'n toia. Mae llawer o profiad y fe. A wedyn, tu ôl, mae Betro, mae cynnol gyda Drigau gyd yn gwybod amdano Gonzalo Betrono. A wedyn, rhaid i'n sôn am y ddwy Carreras, mae'r un yr asgell di sgori hat-trick, so mae fe mewn ffom dda. Oedd Choco Barres di sgori cais cyntaf fe
i Pumas ar y ddechrau'r gêm. O'n i ddim yn siŵr, o'n i ddim yn gwybod hynna, oherwydd o'n i jyst yn meddwl fod wedi sgori, ond fe ddim. A wedyn mae fy ffeli dydy wedyn, so mae'r disgybliaeth Cymru eisiau fod yn bwysig, fi credu ni wedi wedyn wythnos diwetha, ond os ni roi unrhyw gosb tua 50, falle 60 dy Boffeli, mae fe'n mynd i brifo ni, mae fe jyst mynd i dweud wrth dyfanio, ni'n mynd i cymryd y 3 pwynt, a bydd Boffeli yn eitha agos, neu mae fe'n mynd i cigor pwyntiau, so bydd disgybliaeth yn bwysig iawn i Cymru, ond mae dal profiad, a mae dal cwpl o frets maen nhw'n dweud, dy'r Ariannin. Ie, mae pob fath o gico mynd i fod yn bwysig, oherwydd maen nhw mor alluog dan y bel uchel fyd. O ffeli, mae fe'n dda iawn. O, mae enw fe wedi mynd o'n penni nawr y cefnwr i Ariannin. Malia. Malia, diolch. One Cruise Malia. Mae fe'n wych dan y bel uchel, a gath ei berfformio'r dda iawn yn erbyn Japan, o'n i'n meddwl. A wedyn, yn y canol, maen nhw'n eitha solid. Maen nhw ddim yn mynd i nath sgori cais wych ar y penwythnos, ond fel arfer, maen nhw'n eitha solid yn trafod, maen nhw ddim fel Fiji yn gallu rhedeg trwyddo ti trymser. Mae cwpl o bryderon dy fi dyn nhw, ond fi wedi sôn amdano fe bach. Un sy'n yn pryderu fi yw maint y rheng o ôl na, yn enwedig o feddwl bod Cymru wedi colli i chwaraewr gorau nhw yn Ffalataw, a be yw dy deimlad di yn beth i hynny o feddwl bod wel, oedd e'n 66 munud ar y cloc. Dyle Ffalataw darfod ar y ca? Wel, Gatlin di wneud pwynt o hyn o'r dechrau'r tournament, herwydd fi ddim di wneud llawer yn y campiau, fi ddim di chwarae unrhyw gemau yn y haf. So, fi credu oedd angen cwpl o gemau i Ffalataw, fel yn dweud match fitness, a wedyn, ond mae'r dadlau yn mynd i fod yna, beth bynnag, os fi wedi cael ei nafu yn y munud cynta neu'r munud ola, mae llawer yn dweud, dylai Ffalataw chwarae. O'n i'n meddwl fi eisiau fe aros mlaen. Y fwyaf o amser fe gallu cael yr ca. Ni'n gwybod beth mae fe fel pryd mae fe ar y lefel uwch na. Ond, mae fe'n really anffodus. Torri braich e. Yn wedi dim ond llai o amser dy fe rôl. Wedyn, mae'r ffocws wedyn ar yr Ariannin ar y gemau knockouts. So, fod ti'n gallu dweud, dylai roi bas yma ar o falle newid y rengol, ond fi ddim yn siŵr falle bod mwy o game time o dan Ffalataw, bydde'n well yn ffodus, mae di wneud anna fi na, mae fe'n anlwcus iawn. O'n i'n gwrando i Randio Cymru, 55 munud ar y cloc, mae Nicky Robertson yn gweud dyle Ffalataw dod bant. A o'n i'n cytuno ar yr amser, a 10 munud wedyn, mae Ffalataw yn... So mae'r Nicky Robertson yr bai. Wel, os ti'n moyn rhoi bai ar roi'r putting the knockers on it, fel maen nhw'n gweud yn Saesneg, efe. Commentator's curse. Ie, yn union. Ond, o'n i'n credu, fi yn cytuno, fi'n credu dyle fe wedi dod bant i'r ca. A fi'n gwybod maen nhw'n Harry hindsight ac yn y blaen, ond dim angen ei chwarae reiti. Dim angen. Oedd e'n gallu dod bant i'r ca. Wel, oedd e'n agos ar y pryd yn i'n meddwl, oedd y George jyst i dod nôl, so falle mae pwynt arall yna o fel, os ni'n cymryd Ffalataw off, falle mae mwy o problem dyn ni, ond... Os chi'n methu curo Georgia heb Ffalataw? Fi'n gallu gweld beth mae pwynt y pobl sydd yn dweud, dylai ni wedi cymryd Ffalataw off, ond, wel, ni colli nhw blwyddyn diwetha, so mae'n cymryd y buddigoliaeth a symud ymlaen, wrth gwrs, mae fe'n anffodus i colli Ffalataw. Ni ddim siŵr beth sy'n digwydd Anscombe eto, ond os mae fe'n allan am y gyfres, mae fe'n anffodus hefyd. Ond, Maen nhw'n gweud bydd Anscombe yn iawn, ond sa'n siŵr os fi'n gwbl credu nhw. Mae rhyw fath o siop caeedig dyn nhw ar y foment, lle maen nhw'n gweud, mae popeth yn iawn, a mae pawb yn ffit sydd gael. Sa'n siŵr os mae hynny'n wir neu na. Mae Liam wrth gwrs ath ei bant o'r crutches ar ddiwedd y gêm, ond
oedd Gatland eitha rhoi pwyslais yn syth ar ôl taw precaution oedd hwnna, precautionary measure fel maen nhw'n gweud yn Saesneg. O feddwl hynny, a enwedig y rheng ôl, sawl newidiad bydde ti'n neud? Wrth gwrs, ti'n mynd i sôn am falle Adam Bydd yn dod nôl yn yr ail reng, Ryan Elias nôl yn bachwr, Bigger nôl fel maswr a Gareth Davies mewn mewnwr. Ond byw sefyllfa ti, pwy bydde ti'n dewis yn y rheng ôl na, falle cwestiwn? Fi ddim yn siŵr hefyd, nath Reffel wneud gêm really dda ar y penwthnos. Do. A ni'n meddwl wedi chwarae really dda. Ond fi'n credu mae Jack yn mynd i dod nôl mewn fel saith. Ond fi ddim yn siŵr os maen nhw'n mynd i chwarae Reffel dyfe. Yn fy marn ni, byddai cael Reffel ar y fainc a wedyn fe dod lan 25-20 munud ar ôl. A felly just mynd mewn at pob breakdown a trio ennill popeth. A wedyn, fi ddim yn siŵr dy chwech. Fi ddim yn siŵr dy Christ Tunes eto. Mae wedi cael cwbl o gapiau, mae fe chwarae dy Exeter. Fi ddim yn siŵr os bydde fe'n cael ei taflu mewn fel chwech yn quarters cwpan y byd. A wedyn mae'r un pwynt y Lydiad wedyn, ydy Lydiad gallu falle chwarae yr 80? Fi ddim yn siŵr. So os byddai'n pigo rengol, falle Rainwright sy'n symud o 6 i 8. Wedyn Jack Morgan fel 7, a wedyn just mae'n dweud Twinser fel 6, a wedyn mae Reffel ar y fainc. Ie, fi'n eitha tebyg. Fi'n credu os ni'n wario Japan, byddwn ni'n wario 2-7. Byddwn ni wedi wario Reffel a Jack Morgan. Maint Ariannin fel fi wedi sôn, hwnna sy'n rhoi pryder i fi. Byddwn ni'n dewis Dan Lydiat am y reswm hynny. Lydiat yw, mae hwn yn gêm i Lydiat, mae fe'n siwto fe. Chwaraewyr mawr sy'n mynd i rhedeg yn syth ato fe, mae fe jyst mynd i llorio. Hwna yw gêm Lydiat, mae fe'n gweithio i Lydiat pob tro, dyna pam mae fe fan hyn. A os mae Lydiat ddim yn dechrau'r gêm ma, pam fyna fe gwbl, yw fy marn ni, os fi'n onest. A wedyn, fel ti'n gweud, Wainwright i 8. Wrth gwrs, yr opsiwn arall sydd yn nhw yw symud Jack i 6, neu symud Jack i 8, neu falle hyd yn oed o'r Basham mewn fel 8. Ond byddwn ni'n syni os maen nhw'n gwneud Basham i 8 oherwydd mae fe bod gymaint o impact player fel y bai i Gymru mor belled a chwarae mor dda wrth i ar y fainc. Falle bydd nhw'n da temptation i fynd am 6-2 ar y fainc, ond bydd hwnna yn ymwedig os mae anaf da Dansk, falle bydd nhw'n mynd am 6-2, ond byddwn ni'n syni ar hynny, fi'n credu. Ond bydd hwnna'n temptation falle ar gyfer nhw. Yr unig gwestiwn arall yw falle Rio Dyer neu Josh Adams, o feddwl pa mor dda nath Rio Dyer ware, ond fi'n credu ni'n mynd i cytuno dy hwn yn gweud Josh Adams yn ni. Ie, fi'n hoff iawn y Dyer. Fi'n credu mae fe chwaraewyr dda, ond ni ffili roi ddim roi lle i Josh Adams yn personol, oherwydd mae fe jyst mor dda, mae wedi cael twrnament dda. Falle mae wedi cael gêm i orthwys nawr, fod e ddim wedi chwarae yn erbyn Georgia. Ond Adams nôl mewn ar yr asgell dy Zamet. Pwy byddai cefnwr ti os mae Liam mas? Yna cwestiwn dda. Ie. Mae Adams di chwarae yna, mae Rhys Zamet di chwarae yna. Oedden ni'n mynd nôl at half penny i jyst fod yn sicr dy'r peli uwch, felly mae o contest na, dy Bigger a half penny, jyst cico pelau i fyny a un arall yn chaso a cymryd y pel. So, just half penny, just. O'n i'n mynd i weid Josh Adams neu Lucy Samet, a nawr fi'n meddwl amdano fe. Pam yn erbyn Ariannin, ni'n gwybod siw maen nhw'n mynd i ware. Ni'n mynd i ware rhyw gêm bach tebyg, os ni'n onest. Mae fe'n mynd i fod yn arm wrestle fe mynd i'n gwneud Saesneg, so mae'n gêm ar gyfer half penny os mae fe'n i ware. Mae hwnna'n sôn am bopeth fi'n credu allan ni sôn am o ran Cymru. Os unrhyw beth arall ti'n mwyn sôn amdano yn gyffredinol o gwbl y byd, felly... Wel, ti'n moyn gweud pwy sy'n mynd i ennill y chwarteri eraill? Gonan. Mae amser i wneud cwpl o amcymniadau.
fi ddim yn siŵr dy Cymru nawr, oherwydd mae'r Ariannin di falle troi lan tyfu bach, so just Cymru. Wedyn mae'r ail chwarteri yn mynd i fod yn dda, Ffrainc yn erbyn di Africa. Ie. Os, fel ni wedi dweud falle ar pod hyn neu pod arall, fi'n credu mae hwnna'r ffeinal yn personol. Fi ddim siŵr os mae tîm oedd eraill gallu bydd i un o'n nhw. So, os mae dy pont bac, ond mae fe gallu chwarae'n dda. Ond oedi'r pac, mae pac Ffrainc yn dda ddo. So, mae ddim llawer o... Mae ddim llawer o Mantes ydy Africa i gymharu os yn nhw'n chwarae tîm arall fel falle Zealand newydd, felly ddim da pac grif iawn. Ond mae Ffrainc da rhywbeth na. So falle Ffrainc gan rhyw sgôr, fi credu maen nhw'n ennill gan 3. Fi credu maen nhw'n fod yn gêm gyffroes, llawer o cico, a maen nhw'n fod yn gêm tin iawn, a maen nhw'n fod yn briliant fi'n meddwl. So, fi credu mae Ffrainc just mynd i squeeze out the back door into the semi-finals. Nes i weid Ffrainc cyn y tournament, a wedyn nes i weld Ffrainc yn cael ei anafiadau, a wedyn nes i weid Africa. Ond ti'n gywir da'r blaenwyr na, mae bai nôl, mae fac yn warn dda, mae Tonio, mae fe'n cystal a unrhyw dropen tin o gwmpas byd, a fi'n meddwl y byd o'n malhyb, fi'n credu fod yn anhygoel. Mae'r ail reng na dy Fflamo a Woki, maen nhw'n dda, bach yn llai felly na ail reng di Africa, da Etzebeth. A wedyn mae rheng ôl mawr dyn nhw fyd yn Ffrainc, Olifon, Aldri, Cro neu Gelange, beth bynnag maen nhw'n dewis. Mae hwn yn mynd i fod yn ddiddorol. Y peth i fi, mae fe'n dibynnu pa mor ffit yw Dupont. Os mae Dupont yn ffit, gallu nhw ennill, ond sa'n gweld nhw'n ennill heb ddo fe. Sa'n gweld nhw'n ennill y gêm na os taw Lucu yw'r mewnwr, a mae Lucu'n chwaraeon dda, sa'n gweud unrhyw beth am hynny, ond mae Dupont jyst ar lefel ei hun o gwmpas y byd. Bydd di Africa dy dod â rhyw fath o gynllun i rwystro Dupont, a gawn ni weld os mae hwnna'n llwyddo, os fi angen rhoi arian arno fe. Gan fod ti wedi gweud Ffrainc, fi'n mynd i gweud di Africa. Just. 4 pwynt, yndi. Dyna'r prediction efo. Iawn. Pwy yw'r un nesaf efe? Lloegr sy'n nesaf efe? Lloegr Fiji. Fi'n gweud Fiji. Fi'n gweud e nawr. Fi ddim yn siŵr nawr, oherwydd mae Lloegr mynd i mynd nôl at y gêm cic-on na. Fi'n siŵr mae Ford mynd i chwarae fel maswr. Os mae fe ddim yn chwarae Ford fel maswr, fi'n credu mae both wedi colli ei pen. Ond fel ni wedi gweld yn y haf, mae Fiji gallu bydd i nhw. Ni wedi gweld yn y haf, oedd Fiji di ennill yn Twickenham. Ond, mae'n mynd i fod na, fi'n credu mae'n mynd i fod yn really agos. Mae pobl yn dweud, fi Fiji ffain. Ond, fi'n credu mae Lloegr mynd i roi gêm dda i nhw. Mae fe ddim yn mynd i fod fel ni wedi gweld yn y haf. Ond falle, wnaeth Fiji dal ati just. Fi'n credu mae'n fod yn agos iawn. Falle pwynt neu ddwy. Ond fi'n credu, fel ni wedi gweld yn erbyn Australia, nhw'n gallu cico a ennill. Heb wneud y rugby fancy na ni gyd yn gwybod yn dan o Fiji. So mae'n gallu ennill mewn ffordd arall hefyd. So fi'n credu yna bydd ni fod y gwahaniaeth just. Ond fi'n credu mae Lloegr mynd i roi gêm agos iawn i nhw. Mae cwbl o ddewisiadau da Lloegr i wneud, ond da Fiji hefyd fi'n credu. Maswr, Tethi Telen a Botitu. Fi'n meddwl Botitu oedd yn edrych fel canolor yn wared deg yn erbyn Portugal. Ond mae Tethi Telen heb, mae fe heb lenwi sgidiau mwnt mor belled efo hwnna. Di bod yn broblem fawr i nhw, a os ni'n edrych nôl pa mor bwysig oedd mwnt yn erbyn Lloegr yn Twickenham, oedd yn anhygoel y dydd na. Hefyd mewnwr, oedden nhw'n aros dyl y mani, neu oedden nhw'n mynd â opsiwn cico well, a falle bod nhw'n mynd am opsiwn cico well, fi'n credu. Ond hefyd, yr un mawr i nhw yw y dyn a ethlefu yn ffit, oherwydd ath e bant anaf, a fi'n poeni bydd e falle ddim yn hollach erbyn
y chwarteri, a mae fe'n chwarae'r holl bwysig yn nhw fel captain wrth gwrs, ond yn ymosodol mae fe'n y rhan holl bwysig yn ywedig o feddwl mae'r rydrad ddim yn y tîm bellach. A, wel, mae fe ddim yn helpu ei hun, naeth y lefw trwy ei gaff yn yr press conference lle mae'n rhegi at un o'r journalists, ond dyna, newn ni symud i ffwrdd o hwnna cyn i ni weid be nath o weid, ond i fi, Fiji sy'n mynd i ennill, mae dyn nhw rheng flan i gystadlu, mae dyn nhw rheng ôl i gystadlu hefyd, a boti mae fe'n mynd i cael popeth ar y llawr, a sa'n credu bod digon o arfed y Lloegr i frifo Fiji fel mae Fiji mynd i frifo Lloegr. A wedyn, gêm ola wedyn, pob lwc. Fi'n credu bydd Trydan yn dod ato fi os fi'n dweud Zealand newydd i ennill, ond fi'n credu mae Werddon mynd i wneud y job, fi'n credu mynd i ennill. Ddim siŵr, mae Zealand newydd wedi dod yn well trwy gydol y cwbl o fynyddoedd diwetha, ond fi just meddwl, mae cwbl o cwestiynau, ffitrwydd cwbl o chwaraewyr Werddon fel James Ryan, ond fi credu mae dim ond fe nawr sydd dy marc cwestiwn da. Ond fi credu mae Werddon just mynd i ennill. Fi credu mae fe'n i bod mwy o gap rhwng y twy ddim i gymaru ar chwarteri eraill. Ond fi ddal credu mae fe'n i fod yn agos. Herwydd bydd New Zealand newydd angen profi pwynt ar ôl y haf diwetha bryd nhw wedi colli i Werddon mewn ar ei cartre ei hun. So, falle bydd Zealand newydd, falle, ond fi'n mynd i dweud Werddon. Fi moyn dweud Zealand newydd, oherwydd bydd yn ddoniol. Ond, pen ymlynedd yn ôl wrth gwrs, nath Zealand newydd rhoi crasfa i Werddon. A y tîm oedd wedi mynd yn gwbl wahanol ers ni. Mae Zealand newydd, mae rheng ôl Zealand newydd yn nawr, ond fi dal yn meddwl bod Sam Cane ddim digon da, os fi'n onest, fel captain, neu fel i fod yn y 23, os fi'n gwbl onest. A fyd mae chwaraewyr eraill Zealand newydd, fi'n credu mae rhaid i Damien McKenzie ddechrau. Mae rhaid iddo fe ddechrau fel gefnwr. Neu chwarae Will Jones fel cefnwr a Lester Fine Ganuku ar yr asgell oherwydd maen nhw ddim yn ei frifo Iwerddon gyda gêm cico Bowden Barrett yn credu. Dyna fy marn i. Ti'n gweud nawr bod, o'n i ddim yn gwybod os bod James Lowe neu Mac Hansen yn ffit, ond maen nhw efe. Maen nhw yn hollach a disgwyl i ware. Mae cwbl yn dweud fod falle maen nhw'n ffain. So, mae fe ddim wedi cael it's not been confirmed, ond mae cwbl o pobl yn dweud ond maen nhw'n mynd i fod yn ffain. Wel, yn yr achos yna wedyn, mae game cico Iwerddon yn mynd i fod yn wych da James Lowe. Os mae James Lowe mas, mae fe'n cwestiwn gwahanol, cos oherwydd mae trwy'r chwythau mor fawr a mor... mae'r allu fe gael 50-22 a pob cic brwn y bod yn dos, a mae hwnna'n gallu brifo Iwerddon. I fi, Damien McKenzie fel cefnwr, mae rhaid yn o ddewis i gael unrhyw gobeth, ond y ffordd mae Iwerddon a war, a fi'n ffindo fe'n anodd i weld maen nhw ddim yn cyrraedd y ffeinal na. I wynebu Cymru yn yr grwm gyn-drfynol hefyd. Ond, da ac i'n ware mor dda ma fe. Mae arfer dros y cad nhw hefyd. Da boes fel Cynnan yn anhygoel, mae Ringrose yn ware yn wyll. Fi'n credu fe rioed i ware. Weld e'n ware. A wedyn ti'n ychwanegu boes fel Doris, Tyke Byrne, Furlong, Porter, Dan Sheehan. Mae tîm yna yn stacked a byd nhw'n anodd iawn i rwystro. Felly, so ni'n mynd i weid Cymru Iwerddon. Mae un di mynd am Ffrainc, un di mynd am De Affrica, Fiji yn y gemau gyn-drfynol. Felly gen i weld pa mor gywir ydyn ni. Diolch Iestyn, mae'n brwydro trwyddo gyda'r y lais. A the bron unwaith, nes i glywed ti, oedd y bron di fynd. Just, mae drwy'r angen bach o refill nawr, so falle mae fe'n amser i roi chwibon o ola, just roi fy hun am mute am y noson fi'n meddwl. Wel i achub ti o'r tydd diwedd, ti'n moyn fi i wneud
hwyl fawr a diolch yn fawr iawn i bawb am rando. Fel wnaethon ni wedi wythnos diwetha, gallwch chi rando ar Spotify, fi'n credu felly YouTube yn y dyfodol, mae hwnna'n gobeithiol iawn, a wrth gwrs ar y cyfryngau cymdeithasol. Diolch yn fawr iawn am rando i fi, Carwyn Harris a Iestyn Thomas, a diolch yn fawr am y rap podlediad Cymraeg. Diolch am gwrando i'r podcast Rugby Cymru. This podcast is part of the Sports Social Podcast Network. I earned my degree online at Arizona State University. I chose to get my degree at ASU because I knew that I'd get a quality education, they were recognized for excellence, and that I would be prepared for the workforce upon graduating. To be associated with ASU, both as a student and alum, it makes me extremely proud, and having experienced the program, I know now that I'm set up for success. Learn more at asuonline.asu.edu.